Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, elojia povu Timor-Leste apreende demokrasia ne'ebé lalais durante tinan 10 nia laran. Durante tinan 15 nia laran, povu matenek tebes hodi envolve direta iha prosesu demokrasia nia laran. Ha'u gosta haree ne'e maka ne'e, ita iha tinan 15, se ha'u la sala, ita aprende demokrasia ne'e lalais tebetebes. Buat hirak ne'ebé ke akontese iha rai hirak ne'ebé dezenvolvidu, ita iha tinan 15 ne'e nia laran ne'e, ita aprende lalais, aprende buat barak, i povu sai hanesan matenek tebetebes, hodi haree katak, sim senhor, ita atu envolve an, ita-nia militantizmu ne'e lalika liuhusi violénsia, lalika liuhusi lia maka'as, lalika liuhusi lia forte, maibé argumentu hasoru argumentu, i agora ida-idak maka ba, kompete mós agora ba forsa polítika sira, tantu partidu polítiku ida-idak komu koligasaun sira, sira-nia dezafiu maka ne'e, aprezenta programa ne'ebé konvense povu, bolu povu nia atensaun, i povu hili ida ne'ebé ke povu hanoin katak merese konfiansa. Líder Igreja Katólika ne'e mós husu ba povu Timor-Leste atu mantein pás no estabilidade iha rai-laran, hodi kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu. Clementino Maia, Mário Soares, GMN.